itu kita kata belajar itu wajib, yang mengajar juga wajib, dengan syarat pertama membuatnya semata-mata kerana Allah, mencari redha Allah, ingin menambah, kita kata ingin mengurangkan atau menghapuskan kejahilan-kejahilan yang ada dalam diri, dan yang paling besar untuk merasa betapa nikmat dan bahagianya menjadi hamba Allah yang berilmu. Sebab itu dipesan ulama, nak ilmu, nak dunia kena ada ilmu, nak akhirat kena ada ilmu, dan nak dunia dan nak akhirat juga harus ada ilmu. Bermakna kita bukan saja perlu ada ilmu akhirat, tapi juga perlu ada ilmu dunia. Macam mana mengendalikan hidup, macam mana mencari pendapatan, macam mana mengurus anak, macam mana mengurus suami, macam mana mengendalikan ibadah kita di masa di dunia, dan bagaimana hubungan kita dengan akhirat. Ini semua perlu dunia. Sebab itu perbezaan besar antara orang kafir dan orang mukmin tidak lain dan tidak bukan. Orang kafir hanya memikirkan apa yang dia boleh dapat di dunia. Sebab itu mereka akan jadi setamak-tamaknya untuk menawan dunia ini supaya seluruh isi dunia ini tergenggam di dalam genggaman mereka. Kerana mereka tidak pernah memikirkan akhirat. Maka kalau kita orang mukmin pun tidak mengaku dia mukmin, tapi tidak pernah memikirkan kehidupan di akhiratnya, maka dia saling tak tumpah atau fotokopi orang-orang kafir. Jadi mari kita sama-sama angkat balik jiwa kita yang sudah lama tenggelam, bahawa saya nak memikirkan dunia. Tak kiralah kerjaya anda businessman ke, berniaga ke, menjahit ke, masak ke, bekerja di pejabat ke, bekerja di swasta ke, apa pun pekerjaan yang anda lakukan, apa pun tugas yang anda buat, apa pun ibadah yang sudah dilaksanakan dan sedang dilaksanakan, peganglah prinsip pertama, saya buat kerana Allah. Kedua, saya nak dekat dengan Allah. Ketiga, saya nak buang kejahilan. Saya nak hilangkan, nak rendahkan, nak sikitkan kejahilan-kejahilan saya terhadap kehidupan dan terhadap kematian. Sebab itu orang yang dikatakan beriman, orang yang dikatakan mukmin ialah orang yang sibuk memikirkan akhiratnya jauh lebih besar daripada dunianya. Tetapi kadang-kadang kita melihat masyarakat sangat-sangat mengangkat, muda lagi tak payah fikir pasal akhirat, muda lagi tak sakit lagi tak payah fikir pasal mati. Ini yang kita kata hidup sekali je, muda sekali je. Jangan. Kerana kematian ada pada setiap umur. Kematian ada pada setiap umur. Maka sekali lagi, mari kita bangun rasa cinta tertinggi kepada diri sendiri. Mari kita mengangkat rasa cinta kepada Allah, kepada diri sendiri, kepada Rasulullah dengan setinggi-tingginya. Setelah mencintai Allah dan Rasulullah, maka kita pertama harus mencintai diri. Mencintai diri sebagai siapa? Sebagai hamba Allah. Okey, atau sebelum itu kita kata sebagai makhluk. Allah ciptakan binatang, Allah ciptakan malaikat, Allah ciptakan jin dan iblis, Allah ciptakan manusia. Allah ciptakan binatang, Allah ciptakan alam ini. Tapi makhluk yang paling Allah sayang namanya manusia. Namanya manusia. Sebab itu kita katakan manusia hebat, diberikan macam-macam. Kalau binatang diberi otak tapi tidak diberikan akal, tetap diberikan nafsu sebagaimana diberikan kepada manusia. Malaikat diberikan otak tapi tidak diberikan nafsu. Maka manusia adalah diberikan pertama, diberikan otak, diberikan akal. Malaikat diberikan otak, diberikan akal tapi tidak diberikan nafsu. Sebab itu apa kita kata, cinta mereka rata je. Okay, tapi manusia ni sebab dia diberi akal, dia diberi nafsu. Sebab itu kita katakan kalau dia ada akal, dia ada nafsu, makanya akal itu harus membimbing. Kalau binatang tadi ada nafsu tapi tak ada akal. Malaikat ada akal, tak ada nafsu. Tapi manusia diberi dua-dua. Manusia diciptakan ada akal dan ada nafsu. Ini hebatnya yang jadi yang namanya manusia. Sebab itu kita katakan kita nak bangun balik kekuatan. Kalau Allah tak bagi nafsu pada malaikat, bermakna cinta malaikat pada Allah tu tak ganjak-ganjak.
Dari angka 1 sampai kiamat besok. Dari hari 1 sampai bila-bila. Tetap cintanya sama. Okay? Maka sekali lagi bezanya kita. Sebab itu malaikat akan jaga kita. Okay? Malaikat akan jaga kita. Okay? Kerana manusia ini ada akal, ada nafsu. Okay? Binatang pula ada nafsu semata. Akal ada sikit ya. Okay, katalah kalau gajah tu ada akal, ya Allah mati kita dipijak-pijaknya. Kalaulah gajah tu tahu dia lah manusia binatang paling besar, rasa-rasanya kita dia tak sampai hidup agaknya. Okay. Pengalaman Umi di Kuala Gandah, Pahang. Kaki gajah tu saja, Umi tengok sepemeluk. Umi kata kalau tangan Umi dicantumkan, itulah besar sebelah kaki gajah. Ya, kita bagi dia makan, kita usik belalai dia, kita gosok belalai dia. Mi kata kalaulah gajah ni ada akal, tali yang ikat dia tu kan besar sangat, sekali rentap je boleh habis, boleh hilang dah, boleh putus dah. Tapi sebab dia tidak memikirkan tali tu kuat ke tak kuat ke, lebih sebenarnya tali tu tak adalah sekuat mana bandingan tenaga yang gajah ada. Jadi bila menengok gajah tu, ya Allah, ya Tuhan Maha Agung, Allah, ya Allah, kakinya saja boleh pijak kita sebelah mati semua kot. Penyik kot. Bila tengok yang jaga, yang bawa dia mandi, yang bawa dia berjalan, halus je budaknya, orangnya kecil-kecil je. Tapi ya Allah, di situ kita melihat. Oleh kerana itu dia besar tapi dia tak bahaya untuk kita. Kita yang kecil ni yang beragam, yang banyak ragam. Okay? Maka sekali lagi mari kita melihat balik tajuk kita. Tajuk kita bahawa kita kata kita nak membina cinta pada keluarga. Betul? Maka tolong cinta dirimu ini dulu. Anda dipilih sebagai hamba Allah. Anda dipilih sebagai insan. Anda dipilih sebagai orang beriman. Kita dipilih sebagai tetamu Allah, hamba Allah. Ya Allah, khalifah Allah, talun syurga Allah. Apa jawatan lagi yang kita nak? Apa lagi jawatan yang kita nak? Allah bagi jawatan hamba Allah. Allah bagi penghuni dunia. Penghuni bumi. Allah jadikan seluruh yang ada selain manusia ini tunduk kepada untuk memenuhi kehendak-kehendak manusia. Tak besar ke kita? Tak hebat ke kita? Tapi sayangnya, yang hebat tadi, walaupun dijadikan daripada air paling hina, tapi bila dia besar, dia banyak lupa daratan. Dia lupa dia berhutang dengan Allah. Dia lupa dia berhutang dengan keluarga. Dia lupa dia berhutang dengan rahim ibunya. Dia lupa dia berhutang dengan adik-beradiknya. Dia lupa dia berhutang dengan sekolahnya. Dia lupa dia berhutang dengan tuan gurunya. Dia juga lupa dia berhutang dengan Nabi dan dia berhutang dengan Allah. Ini yang kita katakan lupa daratan. Kalau kita kata siapa yang paling lupa daratan, kita lah. Kita dah belajar dosa pahala tapi nak juga buat dosa. Kita dah belajar. Allah kata ini Allah suruh. Ini Allah larang. Dah jelas dah. Tapi yang dilarang tu juga yang naknya. Yang nak disuruh tu Allah payahnya. Ini yang kita katakan kita pakai akal kita untuk apa? Kita pakai nafsu kita untuk apa? Kita pakai anggota yang Allah bagi ini untuk apa? Allah ciptakan kita dari puncak cinta manusia. Okey, sebab itu Allah itu dikatakan pengasih penyayang. Berapa kali Allah kata pengasih penyayang? Dalam setiap surah pengasih penyayang. Tapi kita tak masuk. Kecuali surat Taubah. Satu surah je tak ada bismillah. Lain semua ada. Sebab itu buatlah apa pun yang kamu nak buat pakai bismillah. Tanda cinta. Bismillah tu cinta. Kenapa bismillah? Ya Allah, nak raih cinta Allah. Buat apa pun. Yang sekecil-kecilnya. Sampai yang sebesar-besarnya. Kalau dimulakan dengan bismillah, tidak ada yang mampu menghalang. Tidak ada yang sulit. Dengan nama Allah aku buat kerja ni. Dengan nama Allah aku masak. Dengan nama Allah aku urus anak. Dengan nama Allah aku ke pejabat. Dengan nama Allah aku jalankan tugas. Dengan nama Allah aku nak balik. Dengan nama Allah. Mana ada nama yang lebih hebat. Siapa menggunakan nama Allah dalam seluruh geraknya, tidak akan dibiarkan Allah begitu saja. Dibimbing, didorong, ditolong, dilindungi.
Tapi itu pun payah kita nak buat. Itu maknanya cinta kita dengan Allah dan cinta kita dengan diri kita sangatlah tipis. Maka mari kita tebalkan sikit. Pertama macam mana cinta dalam diri kita. Kita kalau boleh tak nak buat salah, tak nak anak tahu kita buat salah, tak nak suami tahu kita buat salah, tak nak mak ayah tahu kita buat salah. Itu naluri yang Allah dah bagi kat kita. Okay, sebagai hadiah, sebagai protector, sebagai perisai. Buat salah tu malunya, buat salah tu beratnya, buat salah tu tak seronoknya, tapi terjebak juga. Kenapa? Sebab cinta kita dengan diri kita sangat tidak tebal. Kita sanggup cinta orang dan bermati-matian menjaga cinta manusia kepada manusia pada kita. Tapi cinta Allah pada kita, kita buat dek. Ini yang akhirnya kesan paling panjang Allah tarik cinta di hati kita. Dan untuk mencintai amanah Allah yang namanya anak-anak, hadiah dari Allah yang namanya keluarga. Maka mari kita semak balik hari ini. Kita pernah bercinta. Saya tahu, maknanya kalau kita ikut lumrah sebagai manusia biasa, dia kahwin pilihan sendiri ke, dia kahwin pilihan keluarga ke, tetap pernah melalui nikmat-nikmat manis-manisnya sangat-sangat bercinta. Panjang pendek itu nombor 10. Yang pentingnya kita pernah bercinta. Ya, sebab itu kamu lahir atas dasar cinta. Aku cipta kamu atas dasar cinta aku. Maka hiduplah. Peganglah cinta aku dulu sebelum pegang cinta orang lain. Rasulullah tak jumpa kita, tak tengok kita, tak nampak kita. Tapi aku rindu mereka. Rasulullah rindu kita kerana dia mencintai kita. Kita pula dalam hidup nak dicintai. Itu masalah besarnya. Kita tak nak mencintai, kita nak dicintai. Setengah-setengah mengatakan bila dia dapat rezeki banyak, Allah tengah sayang saya. Allah sayang saya, tapi bila rezekinya ditarik Allah sikit, dikurangkan sikit, Allah terlupa saya, Allah benci saya, Allah tak ingat saya. Mana pernah Allah tak penyayang? Maha pengasih, maha penyayang. Tak ada yang lebih besar lagi daripada cinta Allah. Maka sekali lagi, untuk mencintai keluarga, untuk mencintai anak-anak, syarat nombor 1. Selain daripada ilmu tadi, selain daripada menambah kekuatan dari segi kekuatan ilmunya, kenapa kena cinta keluarga? Kerana dia penentu kita layak masuk syurga atau tidak. Seorang